Lihat artinya, "Wa izistasqa Musa liqaumihi," engngerangngi mennang ri wettu nellongenna Musa wawanna uwae. "Wa izistasqa Musa liqaumihi," engngerangngi mennang ri wettu nellongenna Musa wawanna uwae. "Faqulna idrib bi asakal hajar." Nakiakkedana, nakiakkedana, akkunrusengngi tekkemmu ri batue. Akkunrusengngi tekkemmu ri batue. "Fanfajarat min usnata asyarata aina." Aga natabboncina messu pole rikko ritu asyarata aina, 12 mata uwae. Asyarata aina, 12 mata uwae. "Qad alima kullu unasin masyrabahum." Nanajeppuini ritu tungke-tungke wawangnge onrong enungenna. "Qad alima kullu unasin masyrabahum." Nanajeppuini ritu tungke-tungke wawangnge onrong enungenna. "Kulu wasyrabu min rizqillah." Jaji, pada manreno mennang, nennia enuttono pole ri pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. "Kulu wasyrabu min rizqillah." Jaji, pada manreno, nennia pada minunno pole ri pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. "Wala ta'sau fil ardi mufsidin." Wala ta'sau fil ardi mufsidin. Naja lalo mutalliwe-liwe maddusa-dusa ri lebo'na tana. "Wala ta'sau fil ardi mufsidin." Naja lalo mutalliwe-liwe maddusa-dusa ri lebo'na tana. Ini adalah sambungan dari kisah Nabi Musa. Ini di dalam kisah ini bahwa iyaro wawanna Nabi Musa madekka ladde'i. Madekka ladde'i kasi. Okko tengngana padangnge, ya, nakenna padikesso, liwe pellana, gangkanna madekka maneng. Marakko tigerrona. Ya, iyaro Nabi Musa messe nyawana kasi mite wawanna makkaro. Messe nyawana. Gangkanna marillau ku Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Puang." Ya, eko, "E Puang, engka kasi wawakku madekkai. Madekkai, melo ipinung." Yakkedani Nabi Musa ku Puang Allah Ta'ala, "Engka te tekkemmu, muakkatenningi. Akkunruseng okko batue." Ya, akkunruseng okko batue. Tania okko tanae. Ya, tania okko tanae, okko batue. Ya, ini salah satu mukjizat yang diberikan kepada Nabi Musa. Ya, tania okko tanae, one akkunruseng okko batue. Wettunna nakkunruseng okko batue, iyaro wawanna Nabi Musa ka 12. 12 kelompokna, kelompokna umma'na Musa. Ya, 12 mata uwae massu. Ya, 12 mata uwae. Setiap kelompok, setiap kelompok, nisseng manenni onronna. Kada onrokku iya, iya. Ya, kelompokna iye, kelompokna iye, 12 kelompok. Engka maneng. Ya, antri minung okkoro. Antri minung okkoro sidappena batue. Ini adalah salah satu mukjizat yang diberikan Allah kepada Nabi Musa. Itu dengan tongkatnya mampu mengeluarkan air dari, ya, dari batu. Bukan dari tanah. Ya, itu biasa di okko tanae massu. Itu si pole ku batue. Ya, pole ku batue. Ya, ini salah satu. Ya, ini pernah ada sahabat saya dulu, ya, tahun 90-an, engka pondok pesantren ero, okko coppo'na bulue monro. Ero pesantren okko coppo'na bulue. Ya. Jadi, melo buktikangngi, melo buktikangngi. Makkeda okko coppo'na bulue, mega batu okkoro, Meloka naseng makkabba bujung. Meloka makkabba bujung okko parelle'na batue. Okko parelle'na batu monro. Makkabba bujung. Ya, melo buttikai makkeda, iyaro batu katongga waena. Apa yang terjadi? We, makanja waena. Ya, makanja waena. Okko yase'na coppo'na bulue, elle'na batue, okkoro monro makkabba bujung. Ya, luar biasa ini. Jadi ini, ternyata, di tempat-tempat itu ada memang mata air. Ya, nataro Puang Allah Ta'ala, itu salah satu kekuasaan Allah, akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Ya. Oleh karena itulah, cappa'na ye, aya' ennengnge, makkedae, narekko yanre pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, yinungngi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, maka aja nallupai Puang Allah Ta'ala. Aja nallupai. Yenaro passabarenna, setiap kita mau makan, setiap kita mau minum, mabbaca-bacaki, massikkiriki, engngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ya, engngerangngi Puang Allah Ta'ala. Engka pappagurunna gurutta ero, narekko minungki, ya, narekko minungngi, ipattungkekiwi. Setiap minungngi, bismillah. Selesai, alhamdulillah. Minung siki, bismillah. Selesai, alhamdulillah. Minung siki, bismillah. Selesai, alhamdulillah. Ipattungkeki ro. Ya, ka biasa te makkeda, siseng ma bismillah. Ya, emo tu monrinna ro dena. Nelori gurutta setiap minungngi, bismillahki. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian diakhiri dengan alhamdulillah. Melo siki minung kado kalinna, bismillah siki. Ya, jaji narekko umpamanya sikaca iyaro, wekka telluki mannapasa mainung, maka wekka telluki mabbismillah, wekka tellu tokki baca alhamdulillah. Aga gunana iyaro? Aga gunana? Salah satu manfaatnya adalah, yang pertama, makanja tama ero wae ero, makanja tama. Yang kedua, iyero naro wae tama ero, ipake beribadah. Ya, ipake beribadah. Narekko meloi engka nia-nia masalah ero, makkampareng ero. Mage uwae makanja tama. Uwae makanja tama, uwae mabbarakka tama. Melo ipake beribadah. Melo ipake makkasiwiang. Ya, jadi narekko to minung, seperti itu. Ya, setiap kita minum, kita baca bismillah. Melo siki kado kalinna baca si bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ya, diakhiri dengan alhamdulillah. Selalu alhamdulillah. Jadi ko sikaca wekka telluki matteggo, wekka telluki mala ero minungi, wekka telluki mannapasa, wekka tellu tokki bismillah. Wekka tellu tokki alhamdulillah. Ya, luar biasa itu. Oleh karena itulah, ini salah satu, apa namanya, salah satu cara sarekkuammengngi, yengngerangi Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, yengngerang si Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya penutupnya adalah wala ta'sau fil ardi mufsidin. Naccangi Puang Allah Ta'ala makkasolang-solang okko lebo'na tanae. Ya, ini salah satu penutup di dalam ayat ini. Aja lalo gaga makkasolang-solang. Uppanna-uppanna makkasolang-solangi, maka, idi matotu solangi aleta. Kenapa sekarang ini selalu ada bencana? Cedde-cedde lempasi. Kan idi mato napolei ro. Idi mato napolei. Ya, idi mato napolei. Ini baru-baru ini, di apa namanya? Di Parepare ini, magi namenre makkoro wae ro, iyaro wae pusai. Pusa wae. Tegi melo jokka. Magi nasaba iro onrona biasa wae ro, nonro manengi bola. Nonro manengi bola, jaji pusa wae. Menre niku, natellengenni bolana tauwe. Ya, nasaba de gaga onrona. De gaga onrona. Ya, makanya tau ku luar negeri, narekko melo makkabua bola tau ku luar negeri, nabangung yolo yawana. Yawana ero tanae makkabua salurang. Makkabua salo okko yawana, yawana tanae. Makkabua salo. Ya, engka perumahan ero ku Makassar ero, we, naparatte ero. Okkoro yawana perumahangnge, sebelum membangun perumahan, makkabua yolo sologa yawana. Makkabua ero, makkaloppo ero pipana. Ya, makkaloppo pipana. Nacoloppo ye. Nacoloppo lina masiji pipana. Jadi semua di bawahnya perumahan itu ada semua pipa-pipanya. De nakana lempe okkoro. Ya, de nakana lempe. Ya. Iye to sidi wita ko kota bangsa Pangkajene ye, iyaro solongangnge mega tau natimbungi ro solongangnge. Iyaro yolo bolana ro degaga solongang, degaga. Natimbungi. Ya, jaji degaga larinna waingnge. Jaji narekko posi matu, lempe si. Tassijami bosi, lempe si. Magai. Pusa waiye. Pusa waiye. Tegi melo jokka. Magai, yallengga bolana. Yallengga bolana waiye. Gangkanna makkosola-sola ni. Jaji lempe i magai, idi mato napole. Ya, idi mato tu napole. Oleh karena itulah, cocok ladde, nasengnge Puang Allah Taala. Wala ta'sau fil ardi mufsidin. Aja makkasolang-solang ri lebo'na tanae. Uppanna-uppanna makkasolang-solangi, lesu akkasolanna ko idi. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Nigi-nigi mappedeceng, idi matotu lesu decenna. Wa in asa'tum falaha, nigi-nigi pegau ja, lesu mato jana okko idi. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.